nosotros logramos. No. ¿Cuándo su paciente? Programado examen físico en 2 clases. Podríamos hacerle duda, pero lo vamos a hacerlo más tranquilo. El examen físico abdominal tiene una pequeña diferencia con el resto del examen físico. Los otros segmentos del cuerpo. ¿Cuál es la diferencia? ¿Y por qué es diferente la verdad? Ay, ¿qué pasó? Al manipular, pueden alterar movimientos intestinales, por tanto, alterar la calidad y la frecuencia de los ruidos. ¿Hay alguna otra pequeña diferencia? La percusión va a ser también diferente la técnica. Vamos a ver. A partir de técnicas como ecografía, tomografía cruzada o resonancia magnética, casi al abandono de la cirugía. En otros países estudian casi, incluso en Chile, que yo tengo entendido, casi no hacen abdominal, prefieren hacer estudios complementarios de falta de oportunidades en sus señores. Pero que también sí se pueden meter al paciente, porque no solamente es que nos ayuda a diagnosticar, sino entramos en confianza con los pacientes. Los pacientes cuando salen del consultorio, una cosa que se escucha bastante en los pacientes, ni siquiera me han revisado, solo te entonces les ayuda a entrar en confianza también en el examen físico. Este término está llevando ahora ustedes. Está en desuso, así que va a costar, pero ustedes están comenzando, no deberían costarles. No se llama tal. Alguna vez me van a escuchar decir taxi, viviendo ya por 9 años. Antes era taxi, porque antes solamente los cortes eran ancianos. Ahora los cortes no son ancianos, de todo tenemos. Vamos bien. Generalidades. El abdomen, a ver, antes de realizar el abdomen, ¿qué deberíamos hacer? Por ejemplo, ahora no está haciendo tanto calor. Ustedes tienen las manos frías, que es esto. Ustedes siempre calienten sus manos al paciente, no lo van a incomodar. Otra cosa, siempre avísenle lo que van a hacer al paciente. Están tocando al paciente, están manipulando, se hace mal, frecuencia, etc. Hay que avisar. Y ahora vamos a proceder a hacer el examen de abdomen y les explicamos que vamos a hacer ciertas maniobras. Tenemos que acordarnos algo de lo que es la anatomía y la división del abdomen. No sé si eso está en tu texto. ¿Cómo se divide el abdomen? ¿Cuántos cuadrantes son? 9. ¿Y cómo lo dividen esos cuadrantes? Esas líneas por dónde pasan. No sé dónde están las cosas, porque necesito saber por qué estoy palpando, qué estoy palpando. ¿Cómo dividen esta? ¿Cómo hacen esta simplificación? ¿Clavicular? Con eso tienen los cuadrantes que son los hipocondria, el pilastrio, la región principal del pilastrio, los flancos, la posibilidad de la derecha, la izquierda y el hipogastrio. Hay que repasar qué estructura se encuentra en el hipocondrio derecho, por ejemplo. El hipocondrio derecho, cuando el examen físico. ¿Qué más? La vesiculabilidad. ¿Qué más se encuentran ahí? Todo. Cosas. E incluso el polo renal. Bueno, van a repasar esa parte. Entonces, el orden es primero
Luego tenemos palpación y percusión. No sé lo que dice, pero me parece más lógico hacer primero la percusión, la palpación. Me parece, ¿no? Porque igual se van a generar contacto. Pero, en el radio, digo yo, no hay tanto. A la inspección vamos a observar las componentes. Y tenemos dos tipos de inspección. A diferencia de los en todas las tácticas. Tenemos la inspección estática y inspección dinámica. ¿A qué se refiere esto? La inspección estática, básicamente voy a ver al paciente. En la inspección dinámica le voy a pedir al paciente que haga algunos movimientos. ¿Por qué tendría que pedir al paciente? En realidad, para que se mueva en abdomen, ¿qué me favorecería que se mueva el paciente? Dice, inspección estática. ¿Dónde está? La voy a decir. No, encuentro. Pero dice dinámica. Yo le digo, no, aparte de lo que sería. Hay algunas patologías bastante comunes en el abdomen. Las hernias. Salen las hernias, están hinchados y probablemente no puedan tener una pequeñas. Si hacen un esfuerzo, pueden observar el detectable. Incluso los hacen parar a los pacientes cuando les hacen las maniobras y les hacen la palpación. Le introducen los dedos para ver si la hernia. Inspección estática, vamos a ver la forma del abdomen. Cicatrices, estrías, equimosis. Equimosis no solamente con golpes, ¿no? Vamos a ver equimosis por otro tipo de patologías, como tendinitis. No la única, pero es una de las más comunes. La circulación colateral. ¿Qué es la circulación colateral? Es cuando se ve la circulación venosa en el abdomen siguiendo cierta distribución. ¿Por qué aparecería una circulación colateral? ¿Por qué? Porque la principal está obstruida. La posibilidad de la circulación principal debería transcurrir. ¿En qué situación salud? ¿En qué situación pueden ver circulación colateral? Vamos a ver más adelante. Tengo que ver el vello pubiano aquí. ¿Qué tendría que ver el vello pubiano? Estoy evaluando patologías abdominales y veo la forma que tiene la forma del vello pubiano. Es diferente para hombres y mujeres. ¿Y qué patología? Que sea abdominal, voy a sospechar que sea diferente de vello pubiano. Pero qué patología que tenga el vello abdominal. Porque no estamos en endócrino. Endócrino podría. Cushing, no tanto. Es él, pero no tanto. Y otra patología más. Hay una disminución de las hormonas esteroideas en la cirrosis hepática. Por tanto, los pacientes con cirrosis empiezan a adquirir algunos rasgos tiroides. El ombligo también tiene un problema con el ombligo. Los latidos aquí, salud. Choque de la punta, no vamos a ver, tendríamos que intentar. ¿Qué latido podría observar? Se ve el latido abajo. Puedo observar el latido abajo. ¿Será que se ve? Entonces, nutridos podría ver. ¿Quién es más importante? Disección es la disección. Aunque tenga o no tenga disección, si hay aneurisma es posible que pueda. La disección como tal no puede ser. ¿Qué más? Movimientos peristálticos, lo mismo que el latido. Se verá el movimiento del peristáltico. ¿Se han visto? No sé. Tiene también se mueven sus intestinos. Parecido a lo que decía su compañero de latido. ¿Qué situación puede generar el peristáltico? No hay nada de grasa. Es disfunción.
inspección dinámica, y ahí vamos a mover al paciente para observar algunas cosas. Y ahí vamos a aprovechar para ver las hernias y eventrajes. Hernias y eventrajes, ya les he comentado varias veces. ¿Cuál es la diferencia entre hernia y eventraje? Ya. ¿Y qué es una hernia? Una producción de Una cavidad a través de un orificio anatómico. Una hernia a través de un orificio artificial. Exacto. Inspección estática. Vamos a ver la forma del abdomen. ¿Cómo es normalmente el abdomen? ¿Cómo debería ser? Plano. Esa es la forma. Debería ser plano. Bueno, la mayoría también. Estamos hablando de una persona de 30 años. El abdomen puede estar distendido. Puede estar distendido, más que distendido, como vamos a describir en la historia clínica, globoso. Aquí tenemos unas variaciones. Tengo la obesidad o los grandes meteoritos. ¿Qué es el meteorito? Gases. Cuando hay presencia de aire. Gases. Lo aire. Sí. Tenemos la psiquis, que también podemos decir. La psiquis, ¿qué era la psiquis? Acumulación de líquidos peritoneo. También escribía. Esa psiquis. Peritoneo. ¿Por qué podría acumular líquido en la cavidad peritoneal? ¿Qué hace que acumule líquido en el peritoneo? Un aumento de la Ya. presión. Si tengo hipoaluminemia puedo tener. En una insuficiencia cardíaca puedo tener ascitis. Sí. Bueno, Derecho. en un síndrome nefrótico puedo tener ascitis. Sí. ¿Qué es el síndrome nefrótico? Solo se Para capta el ensayo. Sí. ¿Qué es el síndrome nefrótico? Ya les he dicho eso. No sé. Sí, no me acuerdo. Ya, ¿qué otra tiene? Bueno, entonces puede haber ascitis. ¿Qué más puede haber? En la cirrosis. En la cirrosis hepática es una condición especial porque va a llamar mucho más la atención la psiquis y el resto de los edemas. En la insuficiencia cardíaca, ¿cómo empiezan los edemas? ¿En qué lugar? En los lugares de equilibrio. Va ascendiendo, no lo sé, el paciente va ascendiendo. En la insuficiencia renal y el síndrome nefrótico es algo parecido, pero está mucho más distribuido el edema. Miran hasta la resaca. En cambio, la cirrosis, lo primero que va apareciendo es la ascitis, incluso antes que el edema superior. Y eso no tiene mucho sentido, porque aparece abdomen antes de pies. Si por gravedad la lógica nos dice que no debería ser así, ya ha sucedido. Eso. En la cirrosis, ¿qué le ha pasado a ese hígado? Se endurece. Se endurece. ¿Qué vamos a llevar más adelante? Términos bastante simples, es un tejido que pasa ese hígado, se endurece, se rosa, y por tanto, ¿cuál es la función del hígado? Normalmente, ¿qué hace? Un montón de funciones. Para filtrar la sangre. ¿Filtra sangre de dónde? Tiene más funciones, ¿no? Pero vamos a entrar en la filtración. ¿De dónde filtra? El Y sistema la porta. porta de dónde está filtrando su sangre. Las mesentéricas, ¿de dónde obtienen la sangre? De los intestinos. De la esplénica también, de las mesentéricas. ¿Y de dónde obtiene la sangre de la mesentérica? De la cama. Bien. Claro. Las Ah. mesentéricas venas, ¿de dónde sacan? De los intestinos. ¿Dónde están drenando esa sangre? Intestinos. En los intestinos, en la digestión. Todo lo que están comiendo y asimilando está absorbiendo su sangre, intentando por las mesentéricas. Y por tanto esa sangre no está muy bien filtrada ni depurada y tiene un montón de tóxicos y tiene que pasar por el hígado. Y al pasar por el hígado es todo mal. ¿Y a dónde pasa la sangre una vez que se filtra? Claro. Y de ahí entra la cirrosis. En el caso de la cirrosis, si tengo un hígado fibroso, duro, pequeño, va a
hacer fácil que pase esa sangre a través de la porta. Entonces, ¿qué va a suceder si no puede pasar la sangre a través de la porta? Eso va a aumentar la presión hidrostática dentro del territorio porta, que es lo que me acaban de decir ahí. Entonces, si aumenta la presión hidrostática, cuando hay aumento de la presión hidrostática, ¿cuál es el resultado? En cualquier parte del cuerpo que aumente la presión hidrostática, ¿qué va a pasar? A ver, en este caso, como estamos hablando solamente porque la porta no drena las piernas, la porta no drena los brazos, la porta está drenando el territorio es práctico. Entonces, ahí voy a tener más hipertensión. Entonces, me va a provocar que está ahí así. Voy a tener así. ¿Qué llama la atención de la sangre? Pero ¿qué más voy a tener? Esa sangre no solamente va a provocar eso. ¿Qué más va a pasar? ¿Qué venas que hay aparte de la mesentérica? Bueno, acaban de decir. Aparte de la mesentérica, ¿qué venas además de la salud? ¿Qué está pasando? Ahora la esplénica, ¿de dónde drena? ¿Qué le va a pasar al vaso? Está de sangre. Va a haber una esplenomegalia. Esa esplenomegalia la vamos a encontrar en el sangre. Y a veces incluso se puede observar. No es tan fácil como la posibilidad, pero se puede observar en alguna situación. ¿Y el vaso para qué sirve? Y además elimina células formes de la sangre. ¿Quiénes? Los rojos, ¿qué más? Los rojos, y nos hemos quedado solamente dos ratos. Los rojos tienen la sangre, ¿qué más tienen? Plaquetas, ¿qué más? Leucocitos. Entonces, a ese paciente, ¿qué le va a pasar si yo le hago un hemograma? Sangre, veo ahí el hemograma. ¿Qué me voy a encontrar en ese hemograma? Estamos hablando de un vaso, estamos hablando del vaso. Leucocitos, ¿por qué? A ver, ¿qué hace el vaso? ¿Para qué sirve? Es algo que destruye células. Y es un vaso grande, está más grande, entonces está destruyendo más. ¿Cómo puede subir? ¿Qué voy a encontrar? Anemia, trombocitopenia y neutropenia. Todas las células van a estar disminuidas. Llama la atención las plaquetas. Llama la atención que es mayor. Por eso tiene que alterar la coagulación. ¿Para qué más sirve el hígado? Otras cosas como proteínas, como la albúmina. Si no tengo albúmina, no la estoy produciendo, ¿qué va a disminuir? La presión coloidosmótica. Tengo. Y si disminuye mi presión coloidosmótica, ¿qué va a pasar? Entonces, ya me ha subido la presión coloidosmótica y encima me está cayendo la presión coloidosmótica. Más así. Pero al disminuir la presión coloidosmótica, explico, debe encontrar partes que no sean plásticas, como los miembros inferiores. En el paciente cirrótico no es que no tiene anemia en miembros inferiores, tiene, pero es más importante porque tengo dos mecanismos importantes, así. Y en el resto del cuerpo solamente tengo uno, que es la presión coloidosmótica. ¿Qué más drena el hígado? Los fármacos. La porta, ¿qué más? ¿Qué otras venas están ahí? Ah, ¿De dónde más saca la sangre? Esófago, ¿verdad? Esofágico. Entonces, ¿qué va a pasar con la presión de las venas en el esófago? Y si aumentan, ¿qué va a pasar en las venas ahí? Varices esofágicas. Si tengo varices esofágicas, ¿qué me puede pasar? Eso. Entonces, la cirrosis es una de las causas de hemorragia digestiva alta. Es más, la hemorragia digestiva alta se clasifica en dos grandes grupos, varicial y no varicial. Suena como que grajada, más bien un poco más varices. Pero es tan importante el tratamiento de las varices que lo dividimos más. ¿Cuál es la mayor causa de hemorragia digestiva alta? ¿Qué es lo más probable que pase en la hemorragia digestiva alta que le haya pasado? Un síndrome de Rocade. No creo. ¿Qué será?
nomás como que han escuchado todo, ha sacado que tiene que úlcera. Pero la úlcera péptica es la causa más importante por mucho, 90% de los casos. Y a pesar de que no sean tantos, están presentes por el tipo de tratamiento que se le hace al paciente, es diferente. Entonces, algo más va a pasar con mi cirrosis. Esa cirrosis que más me va a provocar. No puede pasar la sangre. ¿Ustedes creen que la sangre se va a quedar atascada ahí en la puerta? No, produce una circulación colateral. Va a buscar por dónde salir. Y eso me acaba de decir, la circulación colateral. ¿Y de dónde va a salir esa circulación colateral? Se va a inventar venas. Se las inventan de verdad, se las inventan. Pero no tanto. Van a aprovechar venas que ya estaban ahí. ¿Cuándo estaban ahí? Pediátricos, no. Todavía no habían nacido. De la circulación total. ¿Se acuerdan de la circulación fetal? Nunca he visto cuando nacen los bebés que todavía tienen algo de entonces aprovechan esa circulación que se abre de nuevo para la circulación colateral. Cabeza de medusa. Entonces, bien. Ahora dice abdomen atrás. Aquí dice pacientes de rápido desarrollo. ¿Qué diferencia hay entre estos dos? Contenido. Otra diferencia, la forma. Uno está así, y el otro está más así, redondeadito. Este está más redondeadito. Fíjense, abajo, como que más fuera, importante la citis abajo. No es que tenga menos así, es que esta ha sido una citis aguda, en poco tiempo. Probablemente no ha sido cirrosis, probablemente ha sido otra cosa, no lo sé. Pero en este, la citis ha ido aumentando en mucho tiempo. Y eso ha vencido la musculatura del abdomen de tal manera que como que se soltara como una bolsa. Cuando veo esto, me llamo abdomen para atrás. ¿Y en qué patología voy a ver? Una cirrosis. La cirrosis. Entonces los dos son ascitis, solo que la creación ya de larga data. Crónico, de larga data. Ahí se dan cuenta ya hace tiempo, ya tiene su ascitis. Seguimos con la inspección. Distensión del abdomen. El abdomen puede dividirse en abdomen superior, abdomen superior. Tenemos varias cosas diferentes. En el abdomen superior voy a pensar, como en este caso, de dispepsia. ¿Qué era la dispepsia? Bien, dispepsia. La mala digestión en general, ¿no? Que proviene con dolor, otras flatulencias, dispepsia, mala digestión. Retardo de la evacuación gástrica. ¿Y cuándo se va a retardar la evacuación gástrica? ¿Cuánto tiempo tiene que estar la comida en el estómago? ¿Cuánto se espera que esté ahí? Hasta 2 horas, 1 hora, 2 horas. Y si es más de eso, 6 horas de estar ahí. Y digo, mira, ya pasaron 6, 7 horas. Ya no sé. Es porque no está pasando esa comida. ¿Y qué puede hacer que no esté pasando la comida del estómago? No, Este fluido, ¿no? Que se llama esa patología. Más común, una estenosis de qué parte? Del filo. Eso le llamamos síndrome pilórico. Puede ser eso. ¿Qué más? En otros casos, la diabetes, por ejemplo, cuando hay gastroparesis, puede ser. O hipotonía intestinal, enfermedad de distensión del abdomen inferior. Vamos a encontrar en el embarazo, en los fibromas uterinos, en el globo vesical. Aquí esto es un problema. ¿Qué llama la atención de estas piedras? ¿A qué le llamamos globo vesical? ¿Qué le dice el sentido común? Tal vez nunca hayan leído, pero globo vesical. ¿A qué órgano responde? la vejiga Globo, ¿qué es lo que le pasó a esa vejiga? se inflamó. ¿Se ha llenado? ¿De qué se ha llenado? El líquido. De aire, poco probable. Puede ser, pero es más probable de llenar. ¿Qué puede haberse llenado? Eso debe estar muriendo. ¿Cuándo se obstruye? ¿Qué piensa cuando se obstruye? ¿Qué ha provocado la obstrucción? ¿Qué se ha obstruido en primer lugar? ¿Cuál de los tres es? Ah, no. Es la. ¿Qué puede obstruir? Una
Y así puede ser un litio que se enclava y puede ser. No está probable, pero puede ser. ¿Qué más? La próstata. Eso es lo más común, van a ver mucho. No hay hipertrofia benigna de próstata. En mujeres puede hacer no es tan común, pero en cáncer hay ¿qué otra cosa puede ser que se vea en mujeres? Puede ser los dos, pero en mujeres. Problemas neurológicos, problemas de la médula espinal, que hace que el paciente no morir y así hace globosita. Revisen a los pacientes, todos los más. Varias veces me han mandado esto con pacientes con tumor abdominal y todavía ahí se escribe como una masa tumoral de 10 centímetros. Al oncólogo están buscando. Le ponemos una sonda y desaparece. Pero pueden hacer tranquilo. Quistes de ovario también. Masas. Abdomen inferior. Es más fácil un quiste de ovario. No se ve nada. Allí tenemos abovedamientos que se está formando una bóveda, una distensión localizada, no es toda la parte. Abovedamientos asimétricos. Cuando decimos asimétrico, ¿a qué nos estamos refiriendo? Que ese abdomen no se está hinchando de forma simétrica, no está igual del otro lado. ¿Qué está pasando? A algún lado se está abovedando más que en otro lado. Puede estar aquí o aquí, como en este caso. En este caso, hay abovedamientos asimétricos. Eso ya nos da algunas posibilidades de diagnóstico. Por ejemplo, el vólvulo sigmoide. El sigmoide cuando formula fuera. El vólvulo en general puede ser asimétrico. ¿Qué era un vólvulo? Ya les he explicado. Torsión del intestino sobre el sigmoide. ¿Cuál es la complicación de la torsión del vólvulo? Bien, por tanto, tengo que entrar lo más urgente posible a quirófano a resolver antes de. Y si hago isquemia de intestinos, ¿qué le va a pasar a este chico? Y entonces, ¿qué solución le voy a dar? ¿Y qué hago con lo que queda? Que tengan dos huecos ahí. Anastomosis. Ese sería lo ideal. No siempre se puede hacer anastomosis. Las anastomosis ya llevan cirugía anastomosis. O si no, ¿qué puedo hacer? La colostomía, ¿qué es? Es ya el trayecto del intestino hacia el exterior. Y las colostomías son eternas, no siempre. Después de un tiempo, no hay problema, se reconstituye. Eso tienen que explicarle a los pacientes también. Tenemos, y en este caso tenemos una hepatosis plenomegalia y la cistercia. Aquí tenemos una hernia umbilical aparente. ¿Esto qué sería? ¿Esto es una hernia? ¿Esto es una hernia? Y aquí tenemos un lipoma secundario. ¿Cuál es la diferencia entre todas estas cosas? A ver, hay una diferencia clara. Estos dos comparten algo. Este no. ¿Dónde están estos? ¿Dónde están? Están dentro de la cavidad abdominal. Y estas están saliendo, pero están dentro de la cabeza. Y esta está por delante de los músculos. Está por fuera de la cavidad. Entonces, al examen físico es posible que se mueva. Infecciones tal. Podemos encontrar el abdomen excavado. ¿En qué caso van a encontrar el abdomen excavado? O en batea también le dicen. Una batea. Es fácil de describir. Otro es el abdomen estable. El abdomen estable. El abdomen está. Pero el abdomen recto no es lo normal. Sí, pero este no solamente que está recto, sino que ni siquiera se puede deprimir. Abdomen estable porque hay una gran
contracción de los músculos del abdomen. ¿Por qué se contraerían los músculos del abdomen? Signos de peritonitis. El dolor de la peritonitis puede provocar el abdomen en tabla. Si le pones el estetoscopio, no se escucha absolutamente. Infecciones ácidas. Piel, ¿qué voy a hablar del piel? La coloración de la piel. Ya dije que me estaba dando anestesia. ¿Por qué le quiero anestesia? Me acuerdo de por qué era por el fenomenal. Le quería problemas de falta. Aunque podría ser. En una esplenomegalia, ¿por qué se podría ver ictericia para mí? Ya que me decían que había ictericia en la esplenomegalia, y les dije que no era lógico, pero sí, sí se puede ver. ¿Pero por qué? Ahora vamos a aclarar eso. ¿Por qué se puede ver ictericia en una esplenomegalia? ¿Qué tendría que ver una ictericia? Aunque no esté mal pegado, pónganse que diga lo está poniendo bien. No siempre pasa, pero pónganse que está perfecto. El problema solamente tiene un paso, de gran paso. ¿Por qué tendría ictericia? Eso está bien. Entonces, si hay mayor destrucción, va a haber más liberación de chi para construir. Bueno, es que ya otro tipo de. Bien, yo voy a ver circulación colateral también. ¿Puedo ver? Y no deja la circulación colateral. A ver, ya han debido ver en el hospital algunos pacientes. Hay diversos tipos de circulación colateral. No vamos a entrar en tanto detalle. La circulación poscava. Luego tenemos cicatrices, por ejemplo. ¿Qué quiere describir esas cicatrices? Y les vamos a poner un nombre según dónde está la cicatriz. Algunas tienen un nombre, otras no tienen nombre. Pero no hay que describir dónde está, qué características, cuánto mide la cicatriz, qué forma. Otra cosa que podemos describir son las estrías atróficas, en este caso con cambios importantes de peso o posteriores al embarazo. O podemos ver también estrías, pero no atróficas, estrías podemos ver en la enfermedad de Cush. Puede ser, pero en este caso, fíjense los lugares, es alrededor del ombligo y en los flancos, tienen nombres especiales. Esto se ve en la pancreatitis. La pancreatitis, cuando está alrededor del ombligo, se le vamos a llamar el signo de Altes-Gules. Y cuando está en los flancos, el signo de Raynaud. Entonces, eso tenemos que ver. ¿Y por qué están ahí si el páncreas está adentro? ¿Dónde está el páncreas? ¿En qué parte de la columna? Vamos arriba. ¿Está en el peritoneal? ¿Es intraperitoneal? No. Aparte que lo que está ahí en los peritoneales lo van a arreglar. ¿Y cómo hace para llegar hasta el ombligo? Porque usted tendría que atravesar todo el peritoneo. Ya, pero ¿cómo hace para llegar ahí? Eso de ¿ves dónde está? Se puede escuchar la peritoneal. Pero ¿y cómo ha llegado a cualquiera de los dos lugares? Ya, libera sustancias y eso puede provocar una hemorragia en el intestino. Está perfecto. Pero ¿cómo explica que ha llegado a la sangre? Y se puede ver eso. ¿Cómo ha llegado hasta allá adelante? Hasta esta podría explicar y ahí es donde digo por eso. A lo que para el pan. Ya pasa. ¿Por dónde es la sangre se mueve, por si acaso no está estática y aunque ya salió. ¿Por dónde se mueve? ¿Por dónde llegas ahí? Por los ligamentos y por las fascias. La sangre empieza a traspasarse a través de la fascia y a través de la fascia llega ahí. Y a través del ligamento redondo, por eso se puede llegar a eso. A través del ligamento y las fascias se va moviendo la sangre. Ese es el motivo que se puede encontrar ahí en pancreatitis. Aparece unos días, 48 horas después aparece sangre después de que ha sucedido. Incluso varios días después puede pasar. No es tan rápido que se mueve. Continuamos. En el ombligo podemos encontrar una hernia umbilical, podemos encontrar en las glándulas de la hermana varias. Este es lo que es bastante importante. ¿Y eso qué es? Eso es una metástasis del cáncer. Pacientes no lo quieran. Entre 6 a 12 meses y calculación de vida ese paciente.
Pero ¿y por qué tiene importancia fuera de eso? Esa metástasis generalmente es de estómago, es un cáncer de estómago, pero puede ser un cáncer de páncreas, puede ser también de ovario, lo más común es de estómago. Esto tiene una importancia histórica porque es la primera vez en la historia de la medicina que le han puesto el nombre de una mujer a un de la hermana María José, que es enfermera que atendía a los pacientes. Esta enfermera vio la relación entre este nódulo y el cáncer del estómago. Y empezó a estudiar esto. Entonces, más que todo para la tierra, acuérdense, es un estudio histórico de la medicina para las mujeres. ¿Qué más? Inspección dinámica. Hemos terminado de ver la forma del abdomen, ahora hay que ver de mover a nuestro paciente para que haga cosas como inflar el abdomen y luego que lo chupe. Básicamente le pedimos que insufle y meta aire. Entonces, eso va a poner de manifiesto, como ya dije anteriormente, hernias, eventraciones, a veces hepatomegalias y esplenomegalias que no son tan evidentes. La incapacidad para realizar es indicativa de inflamación de la pleura, accesos subfrénicos o peritonitis. Si no puede hacer estas maniobras, hay que pensar que está sucediendo una de estas tres cosas. Inspección dinámica. Entonces tenemos el aumento de la presión abdominal. ¿Cómo vamos a lograr ese aumento de la presión abdominal? Porque el aumento de la presión va a hacer que si hay una hernia, salga por el agujero herniano. ¿Cómo va a salir? Vamos a elevar las cabezas como posición, está levantando la cabeza de la paciente y con la mano de empuje, va a hacer algo de fuerza. Eso va a hacer que salga el cognitivo a través de ese agujero herniario. Porque puedo tener un agujero herniario y no tener la hernia, pero de rato a rato siento que aparece un bulto. Especialmente cuando se hace maniobra, no está la presión, cuando van al baño los pacientes están tosiendo, incluso por eso se les hace toser cuando se les hace maniobra. Entonces salen ahí y hay que ver. ¿Cuál es el peligro de tener una hernia? Bueno, sale ahí, se ve feo y luego se mete. O a veces ya va creciendo, que siempre está fuera. ¿Cuál es el peligro de tener una hernia? Esta hernia no me preocupa tanto. A partir de la aquí no me preocupa tanto. Las pequeñas hernias me preocupan mucho más. ¿Por qué? Una hernia que casi ni se ve, que cuando hace esfuerzo aparece. Esa me asusta más que esa grande hernia. ¿Qué tiene que tener la hernia? Un agujero. Sale agujero que está constituido por músculo, por ligamentos, es duro. Y a través de ese agujero yo saco el intestino, ¿qué puede pasar? Puede quedar atrapado y puede provocar que eso puede convertirse en un abdomen agudo quirúrgico que puede terminar tranquilamente en una coronación. También puedo hacer elevar las piernas al paciente para que aumente de nuevo la presión abdominal. Vamos a ver cómo son hernias, evitaciones y también diástasis del órgano. ¿Qué será la diástasis del órgano? Se separan, es común en mujeres que han pasado el parto, no en todas, pero hay algunas donde se ve ahí. Y ahí parece que estuvieran con su abdomen disfundido, que tuvieran mala dieta y no. Esto más que el contenido está saliendo a través de esa diástasis. Pasamos a auscultación. Vamos a escuchar. ¿Qué vamos a escuchar ahí? Los ruidos hidroaéreos. Los ruidos hidroaéreos se llaman también borboricos. En alguna literatura consideran a los borboricos y aparte. Como parte de los ruidos hidroaéreos. ¿Cuántos son normales? Porque yo voy a escuchar. ¿Cuánto es normal? ¿De cuánto a cuánto? Así como sabían su frecuencia cardíaca también. ¿Saben cuántos ruidos hidroaéreos? Aunque los ruidos antiguos yo me acuerdo que decían de 3 a 5, pero ahora han cambiado bastante. ¿Qué más? ¿Y qué nos indica que son los ruidos hidroaéreos? Que hay un
peristaltismo. Si aumentan, ¿qué nos está diciendo? Si aumentan en intensidad, en número, ¿qué puede estar sucediendo? Tiene una obstrucción. Que hay una obstrucción, hay signos de lucha, porque las obstrucciones no siempre se paralizan, algunas quieren eso. Luego, y si disminuyen, si no encuentro ruidos y rayos, ¿qué es? Parálisis. Parecido, hay un ilio, pero en este caso un ilio paralítico, no se está moviendo. Igual, ¿no? Hay que pensar ahí en P. Puedo escuchar también soplos. Soplos, ¿no? Acá sí, por acá. Ahí también, listo. Aneurisma, ¿dónde? En la aorta. ¿Dónde más es importante buscar? Las arterias renales. Las arterias renales. O incluso estenosis. Estenosis igual provoca. Más importante, la estenosis de la arteria renal. ¿Por qué es importante escuchar de ahí soplo de las arterias renales? ¿Qué patología puede traer? Una patología secundaria. Hipertensión renal. Hipertensión secundaria. Entonces, si yo resuelvo su estenosis, su hipertensión se va a curar. Lamentablemente son pocos los casos. Los curarlos también, son primarias. ¿Qué más? Soplo puedo escuchar de la circulación venosa también, en el caso de la cirrosis hepática. Frotes puedo escuchar también y puedo escuchar el murmullo venoso. ¿Qué es? Son básicamente ahí, ya la cirrosis hepática. Entonces, pueden estar aumentados signos de lucha, pueden intensos, prolongados, aquejamientos de dolor. A eso le vamos a estudiar nosotros de un ilio mecánico. Pero ilio significa parálisis del intestino, pero si está paralizado no tiene por qué luchar. De ahí para abajo está paralizado. Y los signos de lucha son para intentar eso la parálisis. Y luego tengo el ilio paralítico, donde todo el intestino se paralizó. Y ahí tengo el silencio abdominal, que nos hace sospechar como un motivo en peritonitis. Y esos son los lugares donde se auscultan, por si acaso, los soplos. Aorta, las arterias renales, las ilíacas también y las femorales. Más común en renales y sobre la arteria aorta, las arterias renales y sobre la arteria mesentérica. Sobre la abdominal, pienso apoyando mucho ustedes las arterias renales más que todo en la arteria renal o hipertensión secundaria. Y sobre la arteria mesentérica, una angina abdominal, igual es estenosis. Eso sí es muy difícil. Murmullo venoso, hipertensión portal, umbilical, puede auscultarse. Pasamos a la percusión. Cuando percutimos abdomen, ¿qué deberíamos encontrar normalmente? Impanificación. Ahora, aquí hay una diferencia en la percusión con el resto. Por lo demás, todo. En este caso, la percusión es un solo golpe y sin remota. Golpe seco. ¿Se acuerdan que era? Cuando tú me digas que iba a decir eso, no lo correcto es un solo. Ya, ahí moviéndose. Ese golpe se hace en forma radial. Y lo voy permitiendo. ¿Por qué voy a hacer en forma radial? ¿Qué es lo que estoy buscando? Si lo normal es que esté sin pánico, ¿qué voy a buscar? ¿Qué sería normal? Más. Y mate, ¿en qué me hace sospechar? Y hay una estructura sólida. ¿Qué tengo sólido ahí? El hígado. Si es una hepatomegalia, voy a determinar hasta dónde está llegando esa hepatomegalia o la esplenomegalia igual. Y abajo, ¿qué tengo? Y fíjense, hacia abajo dice ahí. Y abajo, ¿qué tengo? Algo que vaya hacia arriba. Globo vesical, embarazo. No, porque es aire. Ahí es aire. No sé si yo me parece. La tuberculosis heterogénea no puedo encontrar el tablero de ajedrez. Porque aquí encuentro mate, aquí encuentro pánico, mate. Un tablero de ajedrez también, tuberculosis heterogénea. Entonces, tengo el espacio cerebral del trauma y en este espacio cerebral
normalmente debería ser simpático. Si hay matidez en este lugar, hay que estar extraordinario, en derrame cerebral izquierdo, agrandamiento del lóbulo izquierdo del hígado, tumores voluminosos del hígado. Eso nos recuerda la cirrosis como está el hígado, grande o pequeño. Pequeño. Porque acaso al principio de la cirrosis es grande. La cirrosis es secundaria a una hepatitis crónica. Al principio está grande y luego empieza a atrofiarse. El que esté grande no descarta de todos los lados. ¿Y cómo hacen el diagnóstico de cirrosis? En este caso no es clínico, es biopsia. Timpanismo. Si aumenta el timpanismo, hay mucho contenido gaseoso, pues eso ¿por qué va a ser? Generalmente también es bastante doloroso. Luego podemos encontrar la matidez. Esa matidez a través de algunas maniobras, podemos encontrar oraciones biseminarias y la matidez desplazable. En este caso, si tengo una ascitis, que voy a tener matidez, sí, está llenando de líquido. Matidez. Esa matidez al principio, ¿dónde va a estar? Pero la matidez es líquido, y el líquido es libre, hay que estar moviéndose por ahí. Entonces, si yo tengo duda de que sea una masa, que sea un globo vesical, así, ¿cómo puedo aclarar mi duda? Moviendo el No, el paciente. paciente percuto, el paciente, fíjense, tiene que moverse. Eso se llama la maniobra de la matidez desplazable. Luego tengo la maniobra de la onda acítica o la ola acítica que usted es esta. Se puede hacer entre dos personas, se puede hacer una sola persona, depende también del tamaño de su mano. En este caso, como ayudante, uno pone la mano en medio del abdomen, en la figura. Él no está haciendo la maniobra, solamente está poniendo la mano. Y el que está examinando utiliza dos manos que pone a los flancos. ¿Para qué hacen esto? Se puede hacer con una mano, podríamos hacer otra cosa más adelante. Yo pongo la mano de acá, esto, pongo esto aquí. Necesita una mano grande para hacer eso. A ver, ¿qué se hace en la onda acítica? Si es líquido, se tiene que mover. Entonces, salud. Yo pongo la mano aquí. Yo percuto acá. Al percutir, ¿qué va a pasar? Si ustedes se percuten en este momento, van a sentir también percutarse. Van a sentir. Al otro lado se siente, con la palma se siente. No están con las. ¿Qué está sucediendo? ¿Qué están sintiendo en realidad? Están sintiendo toda. Para disculpar su pequeña grasa abdominal, la piel, la grasa, se está moviendo, está temblando toda la piel. Entonces, ¿para qué pongo esto aquí? Pongo la mano aquí para que cuando yo golpee, ese movimiento quede ahí estancado y no avance hasta el otro lado. Entonces, ya no sentiría con la mano ahí que se mueva eso ahí. Entonces, cuando yo golpee, tenga citis, el líquido se va a mover hasta el otro lado y se va a dar un pequeño golpe a la palma de la mano, sin la distracción de que la piel se esté moviendo. Golpean, el líquido se mueve con el impulso que le damos al golpe y sienten un pequeño golpecito. Eso es con práctica. Sí, una bola. Hay una donde entra una mano, ponen así, ponen la palma y rabas estas hormigas. Y ya. Percusión. Debe hacerse con suavidad y dejar apoyado el dedo percutor en cada golpe sin rebote. Eso es el único. La diferencia del corazón donde hay dos golpes y se lo hace con rebote. Y ahí voy percutiendo. Vamos a ver un video cuando se encuentre. ¿Saben qué? Vamos a aprovechar el video. Al final, ya no podemos percutir el abdomen. Esto es lo que les digo. Fíjense, ponen su mano, ponen su dedo con la palma y está haciendo la onda asistida con una sola mano. Es más difícil hacer así. Así que les sugiero que se ayuden con la otra.
Palpación. No vamos a entrar ahora. Palpación es lo más fundamental. Rostro, tema de que le vamos a dar prioridad para ver la próxima clase. Palpaciones. Porque aquí vamos a hacer ya las maniobras de negociación. Ahí viene el número, el 6. ¿Dudas?